Hubo un México en el que el pozole no siempre era rojo, verde o blanco. En el México hondo existieron pozoles que parecen mitos. Pozoles que se elaboraban con granos vetustos, con plantas recolectadas en montes, con carnes que ya no se usan y con métodos que dependían del clima, la fase lunar o el tipo de madera empleada. Cada zona tenía su pozole, cada hogar tenía su variante, cada uno conservaba un relato que se ofrecía en tazones profundos de arcilla. Pero el paso del tiempo, el apuro y la estandarización contemporánea fueron eliminando muchos de esos pozoles que formaban parte fundamental de la identidad gastronómica mexicana. Algunos se extinguieron por falta de componentes, otros porque la costumbre se interrumpió y otros simplemente porque nadie se dedicó a continuar transmitiéndolos a la siguiente generación. Evocarlos es regresar a percibir el humo de la leña, el maíz estallando, la carne tierna deshilachándose y oír a las abuelas decir así se preparaba antes, pero ya casi nadie sabe cómo hacerlo. Estos pozoles son recuerdo fluido de un México que vale la pena narrar. 1. Pozole de Guerrero. Este pozole iniciaba desde el maíz que se nixtamalizaba con ceniza para lograr un grano oscuro, sólido, con una consistencia que hoy casi no se encuentra. El caldo se preparaba con carne de cerdo o en áreas más antiguas con partes de res chamuscadas previamente en comal para realzar el gusto. La esencia del pozole provenía de su salsa, una combinación densa de chiles deshidratados dorados, pepita triturada, tortilla carbonizada y hierbas regionales que se machacaban en metate hasta obtener una pasta casi negra. Cuando esta pasta entraba en contacto con el caldo caliente, la cocina se colmaba de un perfume intenso, terroso, ancestral. El pozole se ofrecía con rábanos, cebolla, orégano, chile seco pulverizado y en algunos hogares un chorrito de limón nativo. Su sabor era fuerte, rústico, con una complejidad que envolvía el paladar. Desapareció porque la elaboración exige horas de dorado, triturado y dedicación infinita, y porque el maíz oscuro dejó de emplearse. Pero quienes lo degustaron nunca lo olvidan. 2. Pozole verde de semilla. Este pozole era una gema verde distinta al pozole verde actual. Su base no era solo jitomate y chile, era semilla de calabaza dorada, machacada finísimamente hasta crear una pasta compacta que otorgaba cremosidad natural al caldo. El maíz se hervía despacio hasta abrirse como flor, mientras el caldo se aromatizaba con epazote, hierbabuena y chile cuaresmeño. A este caldo se incorporaba carne de cerdo o pollo de corral que absorbía los perfumes herbals. Cuando la pasta de pepita se integraba, el pozole adquiría un color verde opaco, suave, refinado, con una textura sedosa que lo hacía único. Se servía con lechuga fresca, rábano en rodajas, cebolla troceada y un toque de limón. Su sabor era herbal, cremoso, profundo, con una ligereza que lo distinguía de los pozoles pesados. Desapareció porque tostar y moler semilla a mano dejó de ser costumbre y porque las versiones modernas prefieren salsas más simples sin esa cremosidad ancestral. 3. Pozole de cabeza de cerdo con chile pasilla. En regiones centrales, el pozole se elaboraba con cabeza de cerdo, una carne gelatinosa y llena de sabor que se hervía por horas hasta que se desprendía del hueso. El caldo resultante era espeso, rico, con un toque ahumado del chile pasilla tostado y molido en metate. Se añadían granos de maíz blanco que absorbían el jugo de la carne, creando un equilibrio perfecto entre lo suave y lo firme. El perfume era intenso, carnoso, con notas terrosas del pasilla que llenaban la cocina como un ritual. Se servía con orégano seco, cebolla picada, rábano y limón. Su gusto era profundo, reconfortante, con una complejidad que venía de la cabeza entera, no solo de cortes selectos. Desapareció porque usar cabeza de cerdo se volvió inusual y porque el pasilla tostado manualmente exige tiempo que ya nadie dedica. 4. Pozole de maíz morado con chile guajillo. Este pozole usaba maíz morado nixtamalizado, que daba al caldo un tono púrpura único y un sabor ligeramente dulce y terroso. La carne de res o cerdo se guisaba con chile guajillo hidratado y molido, creando una salsa roja que contrastaba con el maíz oscuro. Se agregaban hierbas como epazote y cilantro para perfumar el conjunto. El caldo bullía despacio hasta que el maíz reventaba, liberando un aroma profundo y ancestral. Se servía con cebolla, rábano, lechuga y chile molido.
Su color y gusto eran exóticos, casi místicos, recordando raíces prehispánicas. Desapareció porque el maíz morado dejó de cultivarse ampliamente y porque las versiones estándar prefieren maíz blanco sin esa complejidad. 5. Pozole de pollo criollo con chile de árbol. El pollo de corral, criado en patios traseros, era la base de este pozole ligero pero lleno de esencia. Se hervía con maíz blanco hasta que el caldo absorbía el sabor del ave. El chile de árbol se tostaba y molía para una salsa roja picante que se añadía al final, dando un ardor fresco y vibrante. Se incorporaban verduras como calabacita y ejote para hacerlo más nutritivo. El perfume era picante, herbal, con toques de campo. Se servía con limón, cebolla y orégano. Su sabor era puro, reconfortante, ideal para días cotidianos. Desapareció porque el pollo industrial reemplazó al criollo y porque el chile de árbol tostado manual se volvió raro. 6. Pozole negro de chile mulato. Este pozole oscuro usaba chile mulato tostado hasta ennegrecer, molido con tortilla quemada y pepita para una salsa negra espesa. El maíz se cocinaba con carne de cerdo, absorbiendo el color y el ahumado intenso. El caldo resultaba hondo, terroso, con un amargor sutil equilibrado por especias. Se servía con cebolla, rábano y queso fresco. Su gusto era complejo, casi ceremonial, evocando tradiciones indígenas. Desapareció porque tostar hasta quemar se consideró riesgoso y porque los moles negros modernos no capturan esa rusticidad. 7. Pozole de res con chile cascabel. El chile cascabel, con su sonido característico al agitarse, se doraba y molía con jitomate y ajo para una salsa roja vibrante. La res se hervía con maíz hasta deshilacharse, creando un caldo sustancioso. El perfume era ahumado, dulce, con notas de nuez del cascabel. Se servía con limón, cebolla y cilantro. Su sabor era equilibrado, potente, ideal para fiestas. Desapareció porque el cascabel es menos común y porque las salsas rápidas no igualan su profundidad. 8. Pozole prehispánico de semillas y flores. Antes de la conquista, este pozole usaba maíz nixtamalizado con semillas tostadas, pepita, ajonjolí, y flores comestibles como de calabaza o maguey. El caldo era vegetal, perfumado con epazote y chile seco. Sin carne, era ligero pero nutritivo, con un gusto herbal y terroso. Se servía con chile molido y hierbas frescas. Representaba raíces indígenas, simpleza y conexión con la tierra. Desapareció porque se consideró primitivo y porque las nuevas generaciones no adoptaron su gusto complejo. Pero este pozole era una reliquia viva del México antiguo, un platillo que sabía a suelo, a labor y a costumbre intensa. 9. Pozole blanco de pescado con hierba santa. En algunas áreas litorales la carne no era cerdo ni res, era pescado puro. El caldo se elaboraba con cabezas y espinas que liberaban una gelatinosidad suave que enriquecía todo el pozole. Luego se añadía filete de pescado firme cortado en pedazos grandes. El maíz reventado se unía con este caldo transparente y aromatizado. La magia provenía de la hierba santa, que se incorporaba entera o troceada al cierre, soltando su perfume anisado, puro, casi divino. El resultado era un pozole blanco marino, sutil, vegetal, ideal para jornadas calurosas. Se ofrecía con chile verde, cebolla, limón y tostadas. Desapareció porque la hierba santa dejó de usarse en recetas de pozole y porque el pescado fresco para caldo se volvió más costoso y difícil de obtener, pero su sabor era una unión divina del océano y la jungla. 10. Pozole de cerdo con frijol negro y epazote, receta mixteca olvidada. Este pozole tenía una identidad singular. En vez de ofrecer el maíz solo, se combinaba con frijol negro hervido en cazuela de arcilla, generando un caldo oscuro, compacto, repleto de gusto. La carne de cerdo se guisaba despacio hasta deshacerse en fibras tiernas, mientras el frijol aportaba una intensidad terrosa deliciosa. La magia estaba en el epazote, hojas grandes puras añadidas al cierre que aromatizaban el pozole con una nota vegetal fuerte y levemente mentolada. Se servía con chile seco triturado, cebolla blanca y tortillas gruesas elaboradas manualmente.
Este pozole desapareció porque mezclar frijol y pozole dejó de verse como costumbre y porque el epazote puro perdió relevancia en muchas cocinas. Pero quienes lo probaron saben que era un platillo tibio, sustancioso, absolutamente mexicano. Estos 10 pozoles son pedazos vivos de la historia gastronómica de México. Cada uno surgió en una área distinta, en un periodo distinto, en fogones donde el tiempo tenía otro pulso. Hoy casi nadie los cocina porque exigen métodos vetustos, componentes que se extinguieron y una dedicación que ya no encaja en la existencia moderna. Pero evocarlos es recuperar un fragmento del México hondo, ese México donde el pozole no era un plato, sino una fiesta, un emblema de prosperidad, un consuelo que se ofrecía en cazuelas de arcilla. Y aunque ya no bullen en las cocinas, siguen vivos en el recuerdo de quienes alguna vez degustaron su encanto.